Baik, sekilas informasi yang kami peroleh saat ini, saya berada di Padang Arafah dan saat ini tepat setelah melaksanakan ibadah maghrib para jemaah yang datang dari Makkah menuju Musdalifah tepatnya pada tanggal 8 Dzulhijjah tadi, dan saat ini kita sudah memasuki tanggal 9 Dzulhijjah. Ada peristiwa yang boleh saya katakan bahwa hari ini satu kejadian yang luar biasa, bahwa terjadi angin yang sangat kencang di sekitaran atau di Padang Arafah, sehingga banyak sekali kita lihat begitu banyaknya berserakan kursi karena memang hembusan angin yang kencang. Apakah ini merupakan badai pasir, saya tidak mengetahui, tetapi dalam situasi yang saat ini saya rasakan memang namanya angin cukup kencang sekali, sehingga saya laporkan untuk hari ini para jamaah banyak sekali yang boleh saya katakan ketakutan dengan situasi seperti ini, tapi para pembimbing haji menenangkan. Ini sebagian besar dan sebagian bukan video saya ini, karena ini merupakan satu tenda yang juga runtuh atau terkelupas untuk tendanya, sehingga betul-betul kita melihat bahwa angin yang sangat kencang ini merupakan satu peristiwa yang langka ketika Padang Arafah. Saya melaporkan untuk Anda semuanya bahwa terjadi satu peristiwa, yaitu jelang wukuf Arafah pada tanggal 9 Dzulhijjah besok yang akan bertepatan dengan tanggal 20 Agustus tahun 2018. Saya Nurul Anam dari pelataran